Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хулари, районти, ялти ҫынсемпе тӗл пулса калаҫма яланах хавас. Май килнӗ таран вӗсене пулӑшма тӑрӑшать. Куллен йышӑну сехечӗсем ирттерет. Паян та Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳ хулисенче, Шупашкар районӗнче пурӑнакансем йышӑну пӳлӗмне пулӑшу ыйтма килчӗҫ. Анастасия Смирнован ачи сусӑр. Икӗ ҫулти пепкене амӑшӗ ятарлӑ ача садне ярасшӑн. Шел пулин те унта черетре тӑракан нумай. Ҫавӑнпа хальлӗхе ку ыйту вырӑнтан тапранмасть. Ҫӗрпӳре пурӑнакан Елена Михайлова вара сывлӑх енчен хавшанӑ 14 ҫулти хӗрӗ валли илтме пулӑшакан аппарат илес ыйтупа пынӑ. Ӑна тӑватӑ ҫул каялла операци тунӑ. Хӑлха аппарачӗ туянмасан вӑл 500 000 тенкӗ тӑрать, хӗрача пачах та калаҫма пӑрахас хӑрушлӑх пур. Михаил Игнатьев ҫак ыйтусене сывлӑх сыхлав министрӗ патне ҫитерме шантарчӗ. Ирина Трифонова Ҫӗнӗ Шупашкарти строительство пайҫисен ыйтӑвне уҫӑмлатма ыйтать. Тӑватӑ ҫул каялла Интернационалистсен урамӗнче ҫурт хӑпартнӑ ҫӗре хутшӑннӑ вӑл. Пурӗ 40 хваттер ҫак ҫуртра. Вӗсенчен 23-шӗ суту-илӳ килӗшӗвӗпе регистраци палати урлӑ тухнӑ. Анчах та кунта пурӑнакан кӑмӑллӑ ҫынсем хӑйсен пурлӑхӗпе туллин усӑ кураймаҫҫӗ. Хальччен те унта газ яраймаҫҫӗ, ытти хӑтлӑхпа тивӗҫтереймеҫҫӗ. Паянхи куна килекен ҫынсем лартаҫ хваттер ыйтусем. Ку питӗ кӑткӑс ыйту. Патшалӑх енчен укҫа-тенкӗ уйӑрассине чакарса пырамастпӑр. Кашни ҫулах ӳстернӗҫемӗн ӳстерсе пыратпӑр. Вӑл пӗринчен, тепӗринчен калас пулсассӑн, вӑл укҫа-тенкӗ, патшалӑх енчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ, бюджет укҫи ҫителӗксӗр. Ҫавна май эпир льготлӑ Ҫӑмӑл кредичӗсене паратпӑр ҫынсене хӑвӑртрах хваттер илмешкӗн, хӑвӑртрах ҫурт-йӗр тумашкӑн, кирлӗ пек условисенче пурӑнмашкӑн. Кашни ҫыннӑн ыйтӑвӗ вӑл тӗрлӗ тӗслӗ, ҫавӑнпа та ӑҫта вӑл ыйтусене пирӗн татса памалла, пирӗн пӑхас пулать вӑл ыйтусене комплекслӑ, пур енчен те сӳтсе явса, хакласа. Республика Пуҫлӑхӗ сӑмаха ҫилпе вӗҫтерменнине кура ун патне кашнинчех ҫынсем пулӑшу ыйтма пыраҫҫӗ. Кун пек чухне сӗнӳ-канаш пани те паха. Лару-тӑрӑва республика Пуҫлӑхӗ тӗрӗслесе тӑни ӑна хӑвӑртрах татса пама май парать. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.